Chwng tini chini party IPFT tei chini allied organization ni wngwi kaisa press meet khlaimani. Obo main karon hwnkhe lai thangjak kisu sal swkang, bises khlaiwi Kanchanpur o Nagorik Suraksha Moncho ni wngwi Chandan Chatterjee bumungwi khoroksa phatarni borok wanjwi phaiwi chini dophani birudde, hai khe chini Maharajani birudde jebabe kok hamya saka, abono twiwi chwng belai kha khamkha. Chini dophani bebak takhuk tei bukhuk songno kha khamnani kok. Bises khlai chwng sanani naio, chini Tripura tong kwchang tongwi tongmani jagao, IPFT BJP ni government kwchang kwchang khe chalok tongmani jagao, wanjwi Tiprani je uansukmung hai khe ba chini thani o je hamya babe bo samano rwksawi chini kaisa dopha wanjwi tei Tiprani birudde sorojontro khlainani bagwi porikolpona wngkha. Ebong chwng abono rwksawi strongly condemn khlaio. Chini Maharajani birudde je kebo kunu kok saka hwnkhe chwng abo bisi kha nango. Tamni bagwi hinba Maharaja chini icon, chini Tipra dophani. 184 jona rajani bongso chwng, tabuk 186 number raja, Maharaja Pradyot Kishore Debbarma. Bo chini hani bagwi, dophani bagwi, tei chini bebakni bagwi je samung tangwi tongo, abo chwng bono obosoi prosongsa khlaio. Chwng IPFT ni wngwi Tripura government ni thani o saka, Reang takhuk tei bukhuk song je Kanchanpur o displacement wngwi tongphaimani, borokno obosoi no permanent settlement rwnani wngthung. CPM government lai thangjak 25 bosoro kunu phano khlai langya. Phiyaba chwng IPFT BJP phaimani pore chwng initiative nakha chini rajarokni tei chini Tiprasani jotto problems no solve khainani bagwi. Je jaga Tripura government ni thani o chwng strongly saka, borokni jeswk phano solution rwna nangnai ebong chini Tripura no settlement rwna nangnai. Tripura government gosikha, oyare chwng central government no bo sahorkha, Amit Shah no tei baki ministers rokno. Ebong Tripura government, central government, even Mizoram government, tinta government milwi je decision nakha, Reang takhuk tei bukhuk songni permanent settlement tei problem solve o jaga no wngthung, oro no tongnani wngthung, joto nangkukmani package tekage riya khe borokni thinang kaham wngnani bagwi uansukthung. Khe obono twi bo je hamya kok saka, Reang rokno oro narwk manglak, je decision central government, Tripura government, Mizoram government naharwi already accord wngwi paikha, abono bo jebabe samani borokni thani obosoi bibranto. Ebong ah jaga chwng teibo nukha, chini Tiprasa rokni bagwi jebabe kok hamya saka, rajani birudde specially jebabe kok hamya saka, raja, mukothin raja, hi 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 koto rokom, gonotontro somaje hi hi koto rokom, abo ang bekha khe saya phano joto borokno nukbaikha. Ebong abo obosoi no kaisa dophano negligence khlaimani klaio, rajani birudde saka mane chini bebak Tiprasa dophani birudde samani klaio. Abo chwng obosoi no boni pisone hai khe boni uansukmungo tamo tong, tamo sorojontro tongwi tong, abono chwng obosoi no party ni wngwi naikolnani bagwi Tripura government no as well as central government no koinai. Tei o jaga o kokno sana naio chwng teisa, tak chini Tiprasa rok, bises khlai kwmajakno tikhlainani bagwi IPFT ni uddogwi joto khlaijagwi tongo. Chini singer bill no Rabindranath Thakur ni mungwi khlaina nai tongthani o chwng kasui narwgwi Maharaja Bir Bikram ni bumungwi khaikha. Maharaja Bir Bikram ni birthday abo 19 tarikh o chwng jeswk phano palon khainani bagwi samani bagwino officially chuti ghosna khlaikha. Obono karwibo chini agini bumung Tiprasani tongmano kubuni dophani bumung hai khe wanjwi kokthai bai khlaijakma rokno jeswk phano chini kokthai bai kiphilwi manphinani bagwi chwng khlai tongo samung. Obono karwibo Maharaja rokni ba chini Tiprasa dophani kwbangma kwmai thangjakno chwng sotonwi tisai tongmani jorao bo jebabe chini birudde nangphaikha, abo obosoi no bwskangni lokhon hamya. Chwng abo obosoi no party IPFT ni wngwi condemn khainani muchungo tei condemn khlaio. Tei joto Tipra dophano chwng sijanani bagwi uansugo, chwng 70 bosor romwi satokjakkha, 70 bosor romwi chwng swklwkjakkha, ebong 70 bosor romwi jebabe chwng rajnoitik thwngjakkha, oboni hoite yoknani lama obosoi no chwng joto dopha kha uansugwi abo khlainani nangsinai. Je bororok obo hai khlai khe chini birudde nangwi tongo, chwngbo obosoi no chup khai tongkhai chaya. Aboni bagwino tini specially Chandan Chatterjee ni mungwi chwng specially Tripura government no, central government no sanani muchungo boni je kok hamya slang language use khlaimarok obo withdraw khaina thung, hai khe chwng chini IPFT party ni wngwi chwng upojukto chwng movement, upojukto nangmani legal tei upojukto nangmani joto kisu chwng khlainani bagwi uansuknai ebong chwng nangkha khe bwskango kotorma chwng andolon khlainani bagwi bo tiyar wngnai ebong Tripura government no oti sotto sanai bini je slang language no withdraw khaina rinani bagwi, hai khe nangkha khe upojukto exemplary punishment bono rwnani bagwi. Hai khe chwng IPFT tei chini Tipra dopha chup khai tonglak. Tamni bagwi hwnba chini ostitto tei chini dopha hano rokha khaina rokni bagwi Tiprasa rok thansa wngwi bachakha. Abono specially chini chwng press meet khainani main karon.